Hi family members, apni khan sob ke aro moikhan la channel te welcome kuri ase. Moi apni khan ke koise ki aji morning immune system laga video tu dibo. Hoile bi aji morning apni khan karne emergency video ekta banabole lagise, apni khan dikhise. Etu karne moi etu banabo para nai. Aro apni khan bishi uthi thakise, jaldi etu la video tu banabi, banabi. Hoile bi moi aji morning dibo para nai. Hoile bi moi apni khan ke koise ki aji dibo. To moi rati hoile bi, kiman der hoile bi aji laga under te apni khan ke video tu pohonchai dibo koina moi etia video tu banai ase. To aji moikhan yate discuss kuribole thaka tu hoile immune system tu ki ase, etu moikhan ekbar janibo. Aro immune system para apna laga body te, moikhan laga gao te ki madad de, aro etu thaka nai koile moikhan ki hoi, etu discuss kuribo. Aro moikhan ki ki khaise koile, aro kha laga ki ki ase immune system boost kura la, etu sabo. Aro ki kam kurise koile apni immune system tu strong hobo, kinika thakise koile immune system strong hobo. Aro apni ki khai kena ki kam kurise koile apni immune system tu weak hoi jabo, etu khan sabo. Aro moikhan aji yate bi sabo ki apni kinika janibo apni laga immune system kamti ase koina, etu janibo. Aro last te moi apni khan ke kobo ki everyday apni khan ki khai kena, ki kuri kena immune system tu strong rakhibo. Etu moi apni khan ke last te kobo, etu video skip nakurina sabi. Specially moi poisa nathaka manu khan, moikhan specially moikhan dukhiya manu khan karne hi aro bosti manu khan karne hi focus kurim moi tu. Etu karne poisa nathaka khan bi nijor la ghor te thakia para ki banai kena, kina kuri kena etu immune system tu strong rakhibo, etu moi apni khan ke share kuribole ase. Etu karne video skip nakurina apni khan bhal para sai thakibi. Aro moi apni khan ke disclaimer nishina ekta apni khan ke koi ase, moi medical background nahoi, moi eku doctor nahoi. Hoile bi moi knowledge ki pai ase aro doctor logote para pa laga etu moi apni khan ke share kuribo. Aro yate moi apni khan ke share kuribo thaka tu ekta bi harmful laga nai. Etu khaile bi nakhaile bi eku harmful laga nai. Aro moikhan everyday etu khan khai thake. Hoile bi khali moikhan janibole mon ase ki kuri kena ki khai aro kuntu jaga te immune system boost kura laga tu bishi ase. Etu janibole karne ase. Etu karne apni khan bhal para concentrate di kena understand kuribi. To moikhan video shuru nakura age te moi apni khan ke ekta bishi important app nimite kobole mon ase. Kile mane etu la apps tu ajikali specially moikhan bank te jabole bhoi kuri ase aro hat poisa exchange kura te para lagibole bishi chance ase koina ajikali avoid kuri ase. Etu karne moi apni khan ke etu kobole mon ase. Aro etu laga app tu hoile Google Pay ase. Etu laga app tu apni khan kunba manu jani thakibo, najani thakibo, etu karne najana manu khan ke koi ase. Aro special bosti te thaka manu khan bi apni etu laga apps thakise koile, use kurise koile apni bank te jabo nalage. Khali apni withdraw kuribole apni cash lage koile, nahole apni deposit kuribole etu hi apni jabo lage. Nahole apni laga salary manu, poisa kha manu ase koile bi apni apna salary tu bosti te bohi kena ahi jabo apni laga yate bank te. To apni bosti te bohi kena bosti, alag bosti te najai kena, alag town te najai kena, sida apni laga bacha khan ke nahole apni manu ke dibole thakibi, direct yate para transfer kuri dibo pare. Etu karne etu bishi important ase. Aro ajikali poisa use nakura laga reduce kura ase. Etu karne moi apni khan ke etu kobole mon ase. Etu la app te para apni one time 1 lakh tak apni transfer kuribo pare. Aro etu la app tu bishi apni la ATM nishina ase. ATM te apni khan pin thale na, etu nishina password yate thale. Etu karne yate apni eku chinta kuribo mon nai. Apni laga yate OTP khan ahe, confirmation sob etu ATM nishina ase. Etu karne apni yate eku risk nai aro Google Pay para protected kura laga ase. Etu Google laga ase. Etu karne apni khan etu app tu use kuribi, use kuribole najane khan ke nimite moi apni khan ke etia dikhai dibo. To etu la app download kuribo nimite apni khan Play Store te jabi. Play Store te jai na Google Pay search kuribi. Google Pay, Google Pay ena ase koile Google Pay yate ase first option te. Yate sabi Google Pay kurise koile install kuribi, yate install kuribi. To sabi etia install khatam hoise, to yate open te click kuri dibi. Open kurise koile apni khan ena interface dikhibo. To yate bi dikhi ase apni khan Google Pay ase, etu Google laga ase. To yate first apni khan ke phone number mangibo. To yate apna phone number tu apni laga bank te kuntu link ase, etu hi thalibo lage. Apni bank te number alag aro number yate alag thalise koile nahobo. Etu bishi important rakhibi, apni khan moi question dibo, etu karne koi ase. Apni laga bank te kuntu phone number link ase, etu hi thalibi. Aro jodi kunba manu ajikali Jio sim use kura para Airtel sim nakure hoile bi Airtel sim lagai na ase bank te. Ena ase koile apni laga Airtel tu hoile recharge kuribi 70 rupees para above laga. Ena kurise koile apni OTP receive kuribo. Kile mane apni laga sim tu apni logote thaka na koile yate OTP ahibo. OTP tu napaise koile apni confirm kuribo napare. Kile mane etu secure app ase. OTP tu ahibo lage. Etu karne apni same number e thalibi. Etu bishi important rakhibi. To moi la number thali dibo moi. Aru etu piche te next kuribo. Aru etu next apni laga email thakibo. Email tu bishi important ase. Apni laga email account, Gmail account apni kibi koi, etu create kuri na thakibo. Etu thali bi aru etu jane na koile apni kunba manu jane manu khan ke khuli bole dibi. Bishi easy ase etu. Aru etu khuli kena yate email ID thali bi. To moi tu etu la apps poila para install kuri na thaka karne moi ke tu etu moi laga account choose kuribo koi ase, Gmail account hoile bi apni khan notun na ase koile apni khan tu notun tu thali lobi. To moi yate choose kuri na thali lobo moi laga. To yate moi laga Gmail dhalishe, to moi etia next kuri dibo. Etu next kura piche te sabi, enter OTP send to moi la number ase, OTP ahi ase. To OTP etu manu para apni laga install kurishe koile nahabo. Etu karne OTP to apni la number te ahibole etu kuri ase. To checking OTP, etia OTP apni la phone number te ahibo. Sabi, moi la OTP moi la phone number te ahishe. To etia verified successful hoishe. Etu piche te next step apni ke, apni laga screen lock na hoile use Google PIN koina koi ase. To moi laga screen lock, moi to Google PIN bi ase, to moi screen lock use kuri lobo. To screen lock continue kuri dibi. Apna screen lock to kunba bi najanibo na manu, to apni kuribi. Yate apna password dhalibi. Screen lock kura piche password dhalibi. To apni screen lock la password dhalibi. Etu piche te okay. Aru yate apni khan apps download kura time te, allow kuribole hudia time te apni khan sob allow kuri dibi. Aru moi ke tu sabi yate already moi etu apps tu use kuri ase, moi dikhai dibo, moi poisa bi kiman apni khan ke etu scratch card khan bi paishe. To yate moi ke tu restore account koi ase, to moi restore account te click kuri dibo. Aru moi duita SBI laga aru HDFC laga duita bi moi active kurina rakhibo, kila mane moi tu duita account bi use kure. To apni khan yate ja piche te payment methods koina thakibo, tate click kuri kena add bank account eneka yate click kuribi. First notun apps install kuribo. Add bank account kura piche apna bank select kuribi, SBI ase, ICICI, HDFC, etu select kuribi. Moi apni khan ke example dikhai ase, SBI. To ena kurishe koile apni sabi Google Pay tate click kurishe koile apna phone number sabi, apna phone number kuntu te dhalishe, the number is linked to your bank account. SIM is on this device, eneka hudibo apni ke. To yes kurishe koile apni OTP apni logote ahibo. Etu piche te tai ekla para confirm kuribo, add hoi jabo. Etu piche te apni payment tu shuru kuribo pare. To yate moi ene active kuri lobo, moi la duita bi kuri lobo. Sabi, etu nishina ahibo, moi active kuram te hudi ase ki etu ase. To apni logote bi etu notun apni account details sale time te eneka ahibo, to apni okay kuri dibi. Ene okay kurishe koile sabi, verifying mobile number with partner bank, eneka ahibo. To active your account. Moi to active kuri dibo, apni ke etu pin dhalibole kobo, apni laga ATM pin nishina. To etu ATM pin nishina dhalibi aru napahori kena likhi kena, bishi important, apni laga diary te likhi kena rakhibi. To moi etu already moi khuli na ase, to moi pin dhali dibo, open kuri lobo. To hoise, etia moi laga already HDFC la active kuri loise. Aru moi SBI la bi active kuri lobo. To etu nishina apni khan ke bi same ahibo. To sabi, etia apni khan moi balance apni khan kina sabo pare, moi etia dikhai dibo. Yate check balance koina ase. Yate apni check balance time te apni kuntu la bank account te sabole mon ase, tate click kuribi, moi SBI la kuri ase. To yate apni la enter UPI pin. Apni la pin dhalibi, okay maribi yate. Ena hoise koile apni la balance kiman ase apni yate dikhi jabo. Aru apni poisa kina transfer kuribo moi dikhai ase. Apni poisa transfer kuribole time te yate always new te jabi, new te ja pichete yate sabi, mobile recharge, bill payments, bank transfer, phone number, enika ase, aru UPI or QR, self transfer ena ase. To apni manu la bank te transfer kuri dibole ase koile, bank transfer te click kuribi, account number dhalibi, kuntu manu ke apni dibole ase, aru duibar dhalibi, same account number reconfirm kuribi, IFSC code kuntu manu ke di ase, etu manu laga, aru manu kun ke di ase, etu laga naam, etu likhibi. Aru apni mobile recharge kuribo koile bi, yate mobile recharge te click kuribi, apni la phone number dhalibi, ena hoise koile apni la Airtel ase, Jio ase, Vodafone, ki la ase, apni olai jabo aru recharge kuribo paribo. Aro next ase phone number para apni send kuribo pare. To apni kotha kotha Google Pay use kura manu laga tu khali apna phone number, tai laga phone number thale bi, aro ena kurina apni verify te click kurise koile kuntu manu ase tai laga naam dikhai kena naam aro number thik thakise koile apni tate para aro poisa tu pathai dibo pare. Aro apni yate para poisa transfer kurila tu scratch card khan bi apni rewards khan pai thake. To moi reward pa laga yate jaina moi la dikhai ase. To moi etia reward pa la dikhai ase. To moi aji tak reward pa tu yate para sabi 7 rupees, 5 rupees, 5 rupees, 10 rupees, aro etu khan Myntra te voucher khan nishina enika iman sob tu moi etu app use kura nimite 18 rupees highest paise moi, 15, 13, 16 enika, etu khan nishina tu moi reward pai. To yate apni poisa transfer kura laga bi apni khan reward tu scratch card pai thake. To apni lucky thakise koile bishi pai. To etia moi apni khan ke kobo, moi la referral code thakina apni khan kina 21 rupees cash back pabo etia. To yate tinta dot thake la right side phale yate click kuribi. Aro referral code yate click kuribi. Ena kurise koile yate niche te apni khan ke tu dikhabo, apply referral code koina. To moi la referral code moi screen te di ase aro description box te bi dibo. Etu thale bi, etu thale na apni khan apply referral code ena click kurise koile apni poisa pabole eligible hobo. Aro etu 21 rupees cash back pabole karne moi para link dia tate para jai kena download kuribi. Moi niche te comment section laga te bi pin kuri dibo aro jai kena moi description box te bi thali dibo. Etu karne moi para link dia tate para click kurina jai kena download kuribi. Ena hoise koile invitation code bi tai ekla ahi jabo, aro hoile bi ekbar apni reconfirm kuri lobi. Hoile bi apni moi para link dia te para download kurina nahoi koile, etu piche te Play Store te download kuribi, etu piche te etu referral code tu thalibi. Etu kuribole nimite hoile bi 21 rupees pabole nimite apni first transfer kuribo lage. Etu kuribole karne apni kunba manu apni laga friends khan Google Pay use kura manu khan apni kita khulibo, yate niche te sabi moi laga kunba moi la contacts te thaka manu khan kun kun use kuri ase yate ahi jai ase. Etu nishina apni logote bi ena dikhabo. Etu manu bi apni la contact te thaka manu use kuri ase koina. To kun use kuri ase etu khan ke ekjon ke eni apni 1 toka send kuri dibi. 1 rupees. 1 toka send kuri dibi. Ena hoise koile apni etu sat sat 21 rupees. Apni la 1 rupees aro 20 rupees extra koina 21 rupees to apni la hate ahi jabo. To etu karne apni ena kuribi, moi friends bishi important koi ase, apni cashback 21 rupees pabole tu 1 toka first apni install success kurina sob bank account khan thali kena 1 toka apni transfer kura na koile na pabo. Aro etu bi bank account te transfer kurise koile apni na pabo. Kun khan etu Google Pay use kuri ase, etu khan ke hi 1 toka pathabo lage. Etu karne moi koise apni ke, apni khula ase apni laga phone te thakia save kurina rakhia la contacts manu kun kun use kuri ase yate dikhi jabo. Tate ekjon manu ke ene apni 1 toka send kuri dibi, ena kurise koile apni 21 rupees tu pai jabo. Aro etia apni khan manu ke refer kuribole karne apni la friends ke invite kurina apni bi poisa bi pabole nimite yate niche te ase invite a friend, get 100 after each friend's first payment ena likhi ase. To yate apni click kuribi. Yate click kuri dise koile apni sabi WhatsApp te para message, Gmail, Facebook, kute para apni Instagram send kuribo mon ase, tate click kurina send kuri dibi. Aro tai khan ke tai apni la referral code thalibole koi dibi. To yate apni khan simple sa etu kuri kena apni bishi time save kuribo pare aro apni alag jaga te jabole laga toh ghor te para bona kuribo aro specially ena la situation te poisa hath para chobole toh apni save kuribo paribo. To friends, aji la video toh olop lamba hobo pare, hoile bishi important ase, etu karne apni khan bhal para etia video aha laga toh sai lobi de kola toh apni khan ke janai ase. To moikhan etia janibo immune system ki ase. To moi ekbar puribo, etu piche moikhan discuss kuribo. The immune system consists of organs, cells, tissues, and proteins. Together, these carry out bodily processes that fight off pathogens, which are the viruses, bacteria, and foreign bodies that cause infection or disease. To moikhan etia janishe immune system tu ki ase aro moikhan la body te tai para ki kam kore. To yate moikhan clearly dikhishe ki immune system etu para moikhan la body te etu virus khan, bacteria khan, disease bia khan, etu khan ke fight kore moikhan laga immune system para. To moikhan etia kitia sabo, etia laga situation te bi moikhan logote etu virus khan ahi ase. To immune system strong kurishe koile etu para fight kuribo. Etu virus ke fight kuribo. Hoile bi etu komti hoishe koile, fight kuribo naparishe koile, moikhan life tu loss hobole chance ase. Etu karne moikhan etu immune system la tu kotha kuri ase. Etia moikhan janibo immune system support kura laga, immune system madad kura laga vitamin khan tu ki ase? Sob vitamin khan A, B, C, D, E sob etu para bishi help kore immune system te. Hoile bi specially ekdam specific tu hoile vitamin C aro vitamin B6 etu ase. Etu vitamin C te ase. Vitamin C is one of the biggest immune system boosters of all. In fact, a lack of vitamin C can even make you more prone to getting sick. Food rich in vitamin C includes, etu khan moi apni khan with picture dikhai dibo. Kile mane kunba manu tu najanibo pare, etu karne etu vegetables khan tu moi etia nakobo. Kile mane next te moi apni khan photo logot te dikhabo, ena hoise koile apni khan better understanding hobo. Aro next te vitamin B6 ase. To vitamin B6 is a vital to supporting biochemical reactions in the immune system. Vitamin B6 rich foods include chicken and cold water fish such as salmon and tuna. Vitamin B6 also is found in green vegetables or greens. To vitamin B6 tu ki te rich ase koile, chicken te, aro etu murgi khan, aro etu fish, etu cold water fish, matlab yate tu salmon aro tuna koi ase. Salmon, tuna tu Japanese te hi bishi pai. Apni khan etu moikhan laga te tu moi nathakibo, moi hisab te moi tu knowledge nai. Apni khan jani ase, thaki ase koile moi ke bi text kurina koi dibi. Hoile moi tu moi la knowledge hisab te moikhan Nagaland tu nai. Tuna aro salmon tu imported lagai bi thakibo pare, thakile bi. To etu khan tu bahuri jabi. Hoile bi moikhan, moi aro important apni khan janibi. Yate moi kiman dikhai ase etu khaise koile, etu kurise koile, immune system strong kure koa la ase. Hoile bi it doesn't mean apni etu hi khabo lage. Eneka nahoi. Apni la hat te ki ase, etu lagai kuri. Hoile bi moi apni ke khali knowledge di ase. To yate moikhan instead of tuna, salmon, moikhan laga fisher pond te moikhan local etu fish pali thake. Etu khan kha para bi moikhan immune system help kuribo. Aro yate moikhan chicken khan hoile bi ajikali tu mangso khabole tu iman recommendation nai. Hoile bi bosti te local khan nijor para palia laga murgi etu khan tu khabo pare. To etu khan para bi immune system tu vitamin B6 tu etu khan para diye koa laga tu moikhan yate bi jani ase. To moi yate apni khan ke with picture dikhai ase, etu immune system booster kura laga vegetables khan tu aro fruits khan tu ki ase. To yate moikhan saishe koile bishi ase, hoile bi specially moikhan fruits te hoile bi moikhan grapes fruit khan, orange khan nishina, lemon khan, lime khan, etu khan hi moikhan logote available thakibo. To etu khan apni khan khabole koshish kuribi. Either apni khan etu khabo pare, nahoile apni khan juice banai kena bi pibo pare. Etu apni la hisab te ase. Hoile bi moi ajikali, specially ajikali karne koi ase, ki ki laga fruits hoile bi chamra na phelai kena nakhabi, ajikali chamra phelai kena khabi. Aro chamra na phelai kena kha laga hoile bishi dholai kena khabole tu apni khan etu mon te rakhibi. Aro next ase red bell peppers. Bell peppers etu moikhan logote available thakibo na nai, moi idea nai. Etu thakishe koile bishi bhal ase, aro nathakishe koile eku nahoi, apni etu karne chinta nakuribi. Aro broccolis khan hoile bi dukan khan te tu pabole moikhan logote thakibo na nai najane. To apni khan logote thakile bishi bhal ase khabi, thakia nai koile apni khan etu karne moi tu etu nai ena nabhabibi. Apni la hate ki ase, green vegetables ki pai apni la hate etu khabole koshish kuribi. Aro next ase garlic. To garlic to obviously moikhan sob la ghor te thake, moikhan local bi garlic thale. To etu lasun koi na moikhan. To etu khan tu apni khan sabji te bana time te lagai na etu khabo pare. Aro ginger, ginger to obviously moikhan la ghor te thake, sob manu la ghor te thake. To ginger khan bi apni khan kinika apni khushi pai enika khabo pare. Chutney khan banai na khabo pare, nahoile apni sabji te banai na khabo pare. Aro lasun khan nishina, aro ginger khan etu khan kunba manu karne restriction thake. Kunba manu karne etu khaishe koile gastric olai, kunba manu karne etu pai. Enika ase koile apni etu nakhabi. It doesn't mean yate ki koi ase etu khabole hi lage. Enika nahoi. Hoile bi etu khan para help kuri ase koa la ase. Etu khan apni yate bhal para bujibi. Etu apni judi ginger khai na garlic khai na apni logote effect ase koile nakhabi. Alag cheez green vegetables khan hi khabi. Etu bhal para bujibi. Moi repeat kuri ase apni khan confuse nakuri dibole. Aro next te ase spinach. Spinach tu moikhan phale iphale tu dukan khan phale tu bishi pai hoile bi moikhan Nagaland te tu napabo pare, I don't think so. Tu paishe koile bishi bhal ase. Etu pa nai koile etu la alternatives bishi ase. Nagaland te specially jungle laga bi green leaves bishi ase. Etu khan khai kena aram para etu laga tu moikhan recover kuribo pare. Aro yogurt khan etu khan bi moi sure nai moikhan phale thakibo nai hoile bi etu bi bishi helpful ase. Aro almonds khan etu khan tu dam bishi ase almonds khan tu. Tu etu khan almonds khan nathakia laga bi alternatives khan nuts khan ki ase moi apni khan ke next te aro kobo. To turmeric etu haldi koi moikhan. Etu haldi ajikali tu moi bishi huni ase bosti khan phale bi kheti te bi bishi lagai ase na koi na. To etu ena ase koile bishi bhal ase. Apni la organic ase, apni eku chemical sai kena apni para apni la hat para lagaise kheti te olaise etu bishi bhal ase. Aro etu apni khan parise koile etu local laga tu use kuribole koshish kuribi. Aro green teas khan, green teas khan poisa thaka khan use kuribole pare khan khai lubi hoile bi poisa nathaka karne apni khan eku chinta nakuribi. Hoile bi etu bi helpful kure wala tu moikhan jani ase. Aro next te ase papaya. Papaya tu kheti kam kura manu khan, moikhan phale tu papaya bishi ase, tu papaya tu apni khan pare tak salad kurina khabi, nahoile apni kacha para bi papaya tu khai thakibi. Etu para bi immune system tu boost kore. Aro kiwi, kiwi tu iman available nai, moi la knowledge hisab te thakishe koile morom para apni moi ke bi janai dibo. Hoile bi Nagaland te thakibo pare, hoile iman nathakibo. Etu khan thaka nai hoile eku nahoi, alag fruits khan ki ase apni etu khabo pare. Hoile bi specially etu moi ki koi ase, etu khan para immune system help kuri ase koa la tu moi apni khan ke koi ase. Etu piche te poultry moi already koise, chicken khan nishina. Hoile bi local la hi khabi, ajikali dukan la kitia bi nakhabi. Aro etia sunflower seeds khan, sunflower seeds hi nahoile seeds moi almond laga alternate koa nishina, moikhan badam koina thake na, moikhan phale local laga. Etu khan khabi almond nathakile. Aro sunflower seeds, aro pumpkin laga seeds. Etu khan ki seeds ase, cheez apni laga hat te para ulai laga, etu khan khabi, etu hoise koile apna immune system tu strong rakhibo. Hoile bi specially doctor laga, medical expertise khan hisab te etu khan para immune system strong di ase koa la tu moi apni khan ke janai ase. To moi etia koi ase apni khan ke naturally apni khan kina immune system tu boost kuribo. To yate apni khan specially tu stress, moi next point te bi kobole ase, etu la stress tu bishi kamti kuribi, bishi bhabana kure, apni khan overthinking kure, choto moto loi kena apni bishi bhabana kure, ghumabole bi napare kena enia thake na, etu kamti kuribi, etu nakuribi. Enia kurise koile etu khan kamti kuribi, bhal para ghumabi, enia hoise koile apna immune system tu strong kuribo. Aro apni alcohol kamti lobi, moderate your alcohol intake, alcohol kamti khabi. Alcohol laga bi specific next, etia next te moi apni ke detail kobo, hoile bi alcohol tu kamti khabi. Aro make sure you get your A, B, C, D, E's, matlab apni khan A, B, C, D, E laga vitamin ki ase, etu khan khabole koshish kuribi. Try colostrum. Colostrum tu ki ase koile, etu khan milk laga related ase. To etu khan milk khan paise koile bhal ase, pai nai koile eku nahoi. Apni ki daily chai te Amul khan khai ase, etu khan khaile bi helpful tu hoi jabo. Aro eat more vegetables. Etu bishi important ase, vegetables bishi khabi. To moikhan Nagaland te tu bishi available ase, aro sob organic ase. Etu karne moikhan Naga manu khan tu immune system bishi strong hobo koina moi la belief tu ase, moi tu hope kuri ase. Etu karne apni khan bi eneka bhabibi, aro tamadam green vegetables tu khai thakibi. Aro alag, get your exercise on, get sufficient sleep. Sabi, apni exercise kuri thakibi. Aro especially kheti kam kura khan tu everyday exercise kure. Etu karne apni khan karne tu exercise kuribole kam hi nai. Apni khan tu morning te kheti jai, sham te ahe, kam kuri thake. Exercise apni khan karne tu perfect ase. Yate tu apni khan chinta nakuri. Hoile apni khan bhal para ghumabi, kam kurina ahi jate bhal para gosol kuribi, bhal para ghumabi. Etu para bi apna immune system tu boost kuribo. Aro next tu ase apna day to day habits, lifestyle. Apni day to day thakia laga, apni kineka thake, kineka khai, etu para bi apna laga immune system tu boost kore. To etu kineka moi kobo, eat a balanced diet. Matlab apni khana tu time te khabo, aro bishi bi nahoi, kamti bi nahoi na kha laga, etu para bi apna immune system tu strong rakhe. To etu khan moikhan bhal para mon te rakhibi. Aro get enough sleep, sob jaga te apni khan dikhi ase enough sleep, time te ghumabi, bishi over bi naghumabi, bishi kamti bi naghumabi, hoile time te ghumabi, aro exact apni pare tak tu limited time thakibi, at least 6 to 8 hours etu tu ghumai lobi. Aro exercise regularly, etu bi daily habit ase, apni exercise kuribo pare. Aro wash your hands, hat khan dhola bole, etia moi khan etia etu hi koi thaki ase ajikali bi, hat khan dhola bi sabun khan loi kena apni hat etia dholai thaki. Kile mane moi khan la hat para hi ki ki bhal biya sob tu choi, etu khan moi khan choi kena hat nadholai kena germs thakibo moi khan la hat te, etu nachai na khai dise koile under te jabo, etu para moi khan la gao te effect hobo. Aro keep up with your vaccines. Vaccines tu moikhan pale etia naloi, etu vaccine time te ki pai ase moikhan luile bi eku nahoi, etu regular naluile bi. Aro maintain a healthy weight. Matlab apna laga kg, apna gao laga tu bishi kamti bi hobole nadibi, bishi high bi hobole nadibi, maintain kuribole koshish kuribi. Bishi kamti hua ase koile ki khai na, ki exercise kurina etu weight tu gain kuribo, etu apni janibi. Bishi hua ase koile ki kurina apni kamti kuribo, etu jani kena etu khan bi balance rakhibi. Aro don't smoke. Etu bishi important ase, smoke kuria para bi moikhan immune system tu weak hoi. To etu nakuribo lage. Hoile bi yate moi kunba manu alcohol kha khan, smoke kura khan tu misunderstanding kuribo pare. Please misunderstanding nakuribi. Moi etia phelaibi koa laga nohoi. Hoile bi etu apna control tu thakibi. Aro try to minimize stress. Moi poila bi koise stress, stress, stress etu khan kamti kuribi. Ena hoisele natural ways apni khan day to day lifestyle, apni habit etu day to day thakia para bi apna immune system tu strong kuribo. Aro etia moi koi ase, apni laga immune system tu ki kurise koile, apni ki khaise koile kamti hoi. Etu moi apni khan ke moi etia explain kuri ase. To first point te tu hoile moi ini puri na dikhai ase, hoile bi moi second point te concentrate kuribo mon ase, hoile bi ini koi ase, your immune system can be weakened by certain medicines, for example, also infections such as the flu virus, mononucleosis and measles can weaken the immune system for a short time. Aro etia next point tu sobse important ase, your immune system can also be weakened by the smoking, alcohol and poor nutrition aids. To moi khan first paragraph te paise ki moi khan la immune system ki para kamti kuri de. To etu virus khan nishina, aro mononucleosis, aro especially measles. Etu khan moi khan bishi common ase, etu khan moi kobo mon ase. Measles para bi moi khan bishi witness kurina thakibo, especially baba ma khan apni khan jani thakibo. Measles para bi kunba bacha khan mure. To etu kile muri thakishe? Etia moi khan jani ase. Virus khan, measles khan koi ase. To matlab, etu measles para muria tu hoile, measles para tu immune system ke khatam kuri di ase. Etu karne ketia immune system tu weak hoi jabo, aro immune system tu nathakibo gao te, fight kuribo napare body para. Etu karne muri jai manu. Etu karne measles khan, etu virus khan, etu amar immune system tu kill kore. Aro etia next point bishi moi concentrate dibole mon thakia tu, your immune system can also be weakened by smoking, alcohol and poor nutrition aids. To sabi yate, apni alcohol, smoking kuria laga, nutrition kam kha la, thik thak nakha, etu para bi apni laga, etu khan para apni laga immune system tu kamti kuri di ase. Etu karne moi yate specially smoking, alcohol koa time te kunba manu smokers khan, kha lua kha khan, etu khan moi ke misunderstanding nakuribi. Moi koi ase apni khan ke, moi etia phelai bi etu koa nahoi. Hoile apni khan limit janibi, time janibi, aro din te kiman khabo lage, nijor la health injurious kuri ase koa tu apni already jai na khai ase, bi ase. Etu karne apni time limit tu janibi, aro pare tak tu apni khan aste aste para hoile bi chari dibole tu koshish kuribo lage wala tu moi apni khan ke bi etu request kuribole mon ase. To etu thakishe immune system ki para moi khan laga kamti kuri de. To etia moi apni khan ke kobo, kineka apni janibo ki apni laga immune system tu kamti ase. Point number 1, stress. Apni stress, matlab apni bishi bhabana, moi duibar tinbar etu stress tu apni khan dikhi thakibo koi ase, etu bishi important ase de. Apni bishi bhabana thake, especially ma baba khan tu choto moto para bi bishi overthinking kuri kena, ghuma bi na ghumai kena, eneka bhabi thake na, etu apni kamti kuribi. Aji rati para apni etu phelabi. Bhabana bishi ahi thakishe koile apni concentrate dibi aro apni ghumabole tu koshish kuribi. Apni eneka ek hapta nishina koshish kuri thakile, ghumabole mon nathakile bi, ghumabole te concentrate apni dibole koshish kurishe koile paribo. Etu karne etu kamti kuribi first te. Etu hoishe koile, etu para bi apni ke sign ekta pai ase ki apna immune system kamti ase. Aro next tu ase, you always have a cold. Matlab apni sardi lagi thake. It doesn't mean sardi lagishe koile apni immune system kamti ase. Eneka nahoi. Immune system kamti hua laga tu apni la cold tu everyday unlimited thakibo. Matlab, kitiaba moikhan season change hua time te sob manu ke sardi lage. Etu tu eku nahoi. Etu tu common ase. Hoile bi kunba manu tu season najane kena every time, every week eneka sardi lagi thake na. Etu para bi apni ke ekta symbol dikhai ase ki apni laga immune system weak ase. To eneka etu khan tu dikhishe koile apni khan ki khabo lage, ki kuribo lage, doctor ke bi advice tu lobole hobo lage. Aro tinta point ase, you have lots of tummy troubles. Yate tummy troubles te sabi apni khan gas form kure aro liquid ini toilet ja time te apni khan pani nishina jai. Etu khan para bi apni ini kitiaba apni khan ki ki khai kena etu hua tu, etu tu normal ase. Hoile bi achanak para bi eneka hoi thaki ase koile, etu bi apni khan bhal para concentrate dibi. To yate bishi important points point out kurina ase sabi. Nearly 70% of your immune system is located in your digestive tract. To sabi, moikhan laga digestive system te 70% immune system tu ase koa ase. Etu karne moikhan yate moikhan laga digestive te bishi important dibo lage immune system etu strong rakhibole karne. Aro next te ase, your wounds are slow to heal. Matlab kitiaba moikhan jakham hua time te kunba manu khan tu time te bhal hoi jai, kunba manu laga jakham hua tu bishi time loi. Etu khan bi over ini ek hapta lobole laga 2 hapta jai ase, bishi deri hua ase, ene ase koile apna immune system etu bi kamti ase, etu bi apni khan concentrate dibo lage. Aro 5 te ase, you have frequent infections. Matlab apni etia etia infect kuri thake, etia etia bemar hoi thake, unlimited bemar hoi thake, ini sal te duibar, tinbar, charbar, mahina te etia bemar hobo, etia bhal hobo, ena kuri thakishe koile, etu bi apni ke ekta sign dikhai ase, apna body para ki apni la immune system weak ase, apni disease khan, infection etu khan tu apni la body para fight kuribo napare koa la tu apni ke etu bi koi ase. Aro 6 te ase, you feel tired all the time. Every time apni ki kobo, dukh pa nishina, kam nakurile bi bishi kam kuria nishina, dukh pa nishina, apni la body te tiredness enekai feel kurishe koile, etu para bi apni la immune system weak ase koila tu apni ke sign tu dikhai ase. To etu karne moi koi ase, etu six points moi para etia koila tu ketia apni khan etu khan log pabo, etu time te apni consider dibi kha la te, aro doctor logote jai na hudibi ki moi enia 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 hua ase, etu karne moi la immune system weak ase na kine ase, moi ke ek bar check up kuri dibi koina takhan ke check up lobi. Etu piche takhan para ki khabi koi ase khabi, aro apni kha laga te moi ki ki koise etu khan bi apni consider dibi. Aro moi aro koi ase, kha laga khan te ki moi dikhai ase etu tu according to medical expertise te etu khan para immune system help kuri ase koina koise. Hoile bi yate apni kinibo naparile apna hate nathake laga karne apni mon chinta nakuri, alternatives apni ke koise apna hate ola laga etu khan khabi, aro enia hoise koile apna immune system tu strong thakibo. Aro etia time for the bonus tips. Etia moi koi ase apni khan ke everyday kineka apni khan immune system strong rakhibole karne immune system booster tu apni khan khabo lage. To first te ase turmeric aro ginger. Moi yate puri ase, "This recipe for healthy vegan ginger turmeric energy shots is the perfect daily boost for your immune system, from anti-inflammatory properties and digestive aid to staving off a cold. Plus, it takes just four ingredients, a juice and 10 minutes of your time." To matlab, etu kuribole apni time bishi nalage, aro ingredients bishi nalage, apni eku kuribo nalage. Khali apni ginger lobi, aro turmeric powder thakise koile turmeric, hoile bi moi aro turmeric powder thakise koile moi apni khan ke suggest kuribole tu, etu haldi koi na, moikhan haldi tu kheti te bi lagai koi na, bishi huni ase, moi Nagaland te bi bishi lagai ase. To parise koile etu local laga use kuribi. Eku etu thaka nai koile apni ajikali karne ini dukan laga bi use kuribo pare. Hoile bi ginger tu nijor la use kuribo parise koile. To kheti lagai ase, eku nahoi, apni ki thaki ase apni la hate, ginger aro turmeric powder. Etu hali kena garam pani te bishi etu boil kuribi. Boil kurise koile, ketia apni khan ginger etu kati kena thale bi, apni kina thale mon ase, ginger apna hisab te khundi kena bi thale pare, kati kena thale bi, aro turmeric powder etu hisab te bishi bi nathale bi, turmeric powder tu, haldi tu ekta limit hisab te thale bi, ena kurina boil kuribole dibi. Bishi boil kurise koile apni sabi yellow nathakibo. Olop red nishina na lal eneka type hoi jabo, chai nishina. To eneka kuri kena apni khan morning evening tu apni khan etu tu pi thakibi. Hoile moi aro yate koi ase, ginger, turmeric powder, etu khan khai na kunba tu gastric wala. Apni ena ase koile apni morom para etu nakhabi. Apni alag ki green vegetables, apni ki exercise ki lobo pare ase etu kuribi. Etu bhal para mon te rakhibi. Aro etu next ase lemon aro water. Lemon aro water tu moikhan la hath te, sob manu la hath te thaki ase, lemon tu thaki ase, kheti te thaki ase. Nathakile apni dukan te bi kinibo pare, lemon khan tu eku nahoi. To etia lemon aro water, lemon aro water apni khan everyday khabo pare. Ki help kore, etu bi yate bishi likhi na ase, apni la body kina help kore, apni la skin kina, digestive system kina help kore, aro apni la body te etu cells, cancer la cells khan grow kuribole nade, etu khan sob likhi na ase. Hoile bi moikhan aji immune system la kotha kuri ase, etu karne etu lemon water para immune system te ki help kore moi etia ekbar apni khan ke purana etu bishi moikhan discuss kuribo. The high amount of vitamin C, potassium and folate will boost your immune system and keep your body healthy. No more colds and sinus issues for you. To moikhan paise etu pani aro lemon para moikhan ke ki help kore. To etu karne apni khan lemon lobi aro lemon tu pani te dhalibi aro tai jun boil kuribi, bhal para boil kurina apni morning sham pi thakibi. To etu bi lemon khan khai na bi kunba gastric olai ki thaki, etu thaki khan to morom para moi repeat repeat etu koi ase. Apni ki khai na apni laga body te infect kore, apni laga body para namane, moi koa laga hoile bi nakhabi, alag ki apni logote mili ase etu hi khabi. Etu bishi important ase, etu karne moi apni ke repeat repeat 10 bar nishina koi ase, apni khan etu mon te rakhibi. Aro everyday etu bi lemon, lemon te chini nathakile bi, namak nathakile bi, eku nathakile bi, lemon aro garam pani, etu duita hi boil kuri kena everyday apni khan etu bi day to day life te etu kuri thakibi. To ena hoise koile apni khan immune system tu strong rakhibo. To moi hope ase ki moi la family members sob apni khan bujise ki kuribo lage, ki nakuribo lage, etu immune system karne, aro kina strong rakhibo lage, ki hoise koile janibo, aro enika weak ase koile doctor ke kina advice lobo, ki kuribo lage, etu sob tu bujise koina moi hope ase. Apni khan etu bujibole bishi zarurat ase, apni khan etu bujibi, etu follow kuribi. To family members, moi apni khan ke aro next video te log kuribo. Till then, take care.